Kɛ nhiam ɛn ɛ malä kä nath tin kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruacni banɛ kɛ liŋ tin kɔn tin tuɔk rɛy wec Nuɛri kiɛ kä nɛy ti la Nuɛri. Ti kɔn kɛ lɛr ti bɛc bɛc ti bi kɔn kɛ liŋ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuɛr Online TV channel kɛ jɛn gua̱a̱th mi dee jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi channel mɛ bi jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wec ɛn ɣöö bi comment kiɛ bi jɛ share kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Lɛr tin ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä tin ci tuɔɔk kä gaat Nuɛri rɛy wec kä Uganda kä kɛm tin wi̱nɛ mi, banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ ɛ lɛr mi bɛc bɛc. Kɛ kɔr mɔ kɔr ruany ti ti kɔn kä liŋ banɛ wä kä lɛr tin kä thur ni kiɛn in kɔn tin ci riɛk tɔtɔ cikɛ tuɔɔk thin. Lɛr nhiam ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ duŋ gan da̱ŋ 14 ti ci li̱w rɛy wec in wi̱nɛ mi kɛ kɔr banɛ ruac kɛ kui̱ ram mi ca näk rɛy wec kä Larɛ, ram ɛmɔ ca ɛ dec, ca lat ɛ dec bɛ nyuɔth thur dɛ bä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ rɛy wec gaat Nuɛri da̱ŋ 14 ci mar nhial kɛ näk rɛy wec kä Uganda kɛm. Ŋäc kɔn ti kɔn kɛ refugees ti la gaat Nuɛri ti ti rɛy wec in wi̱nɛ mi kä kɛm. Ca lat ɛ ci nɛy ti cuɔp kɛ 35 cikɛ tekɛ buɔt kɛ jɛn mar nhial ɛmɔ ki lightning. Riɛk ɛn tuɔɔk, riɛk ɛmɔ wa tuɔɔkɛ kɛ cäŋ kä 2 kä jɛn pay 10 ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Ca lat ɛ tuɔɔkɛ riɛk ɛmɔ ɛ te gaat tekɛ duel Kuɔth lo̱ pal kɛn kɛ cäŋ Kuɔth kiɛ tekɛ rɛy luaak Kuɔth. Rɛy kɛm kɛ min cɔal kɛ Palabek. Palabek ɛ kɛm rɛy wec in wi̱nɛ mi tekɛ rɛy luaak Kuɔth kä Zone 8, Block 2. Ci polis ni Uganda ci kä ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ lat. Ɛn man nhial ɛmɔ tuɔɔkɛ kɛ cäŋ däär rɛy luaak Kuɔth ɛ lo̱ ti gaat tekɛ rɛy luaak Kuɔth. Cɛ gɔ̱a̱r nyiet ti cuɔp kɛ dhiec kɛnɛ dhɔl ti tiɛni ti cuɔp kɛ bäŋuan cɛ kɛ näk la mat in diaal kɛ 14. Kä runkiɛn kɛn gaat ti tɔ̱ kɛ run ti tuɔɔk kä 14 wä kä run 18. Kɛn i̱ tin kɔn tin ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn. Nɛmɛ bɛ cɛ lo̱ŋ riɛŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä mi naan a cɔɔd a la̱t in wi̱ni mi. Ruac ɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ mɛn ca thup la cum kä nɛy diaal in kɔn tin liŋ kɛ ruacni. Ca lat ɛ mar nhial ɛmɛ la tuɔɔk ni ciaŋ. Duundɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee raan dee dup tin kɔn dee rɔɔdɛ gaŋ kɛ kɛ dee kɛ ŋa̱c. Ca lat ni ɣöö ci raan cɛ dee cuɔ̱ŋ thar jiaath mi bɛr, dee cuɔ̱ŋ gua̱a̱th mi mɔ mi pɛr kɛ ji̱ kä wi̱i̱ wä rɛy luaak Kuɔth kiɛ luaak Kuɔth wa di̱i̱tɛ. So mar nhial mɔ mi cɛ ben la tuɔk ɛn ɣöö dee luaak Kuɔth dee jɛ dee kɛ dɔ̱ŋ jɛn di̱i̱t ni jɛn gua̱a̱th mɔ kä community. Wa ci raan cɛ dee te gua̱a̱th mi tekɛ jiaath mi di̱i̱t ca ruac mɔ ca jɛ kui̱ŋ piny kɛ ɣöö dee nɛy ti ŋuan dee kɛn ɛ ŋa̱c. Bä thurnikiɛn bä kɛ nyuak kɛ yɛ kɛɛl gua̱a̱th dan ɛn cikɛ tuɔɔk thi̱n kɛ kɔr kɛn mɛni. Lɛr rɛw rɛ gua̱a̱th mɛ mɛn banɛ liŋ ɛ riɛk ëë cia liŋ thiaŋ ɛn ɣöö ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambela kä Larɛ Warida. Larɛ jɛn thieekɛ kɛnɛ Pagak, Pagak ŋäc kɔn wä kä Maiwut. Ca lat wä kɛ kɔr gua̱a̱th ëë ci wä mëëdan tëëkɛ ko̱r i̱ tuɔɔk kä Maiwut. Wan nɔmɔ mɛn ci tuɔɔk ramdan ɛn ca yiet ca jɛ bath wa dec kɛl. Ca ciöt ɛ gua̱a̱th mëë ca jɛ gɔ̱r ca lat ɛ wun mi cɔal kɛ Tut Both Biɛl, dee wi̱c rik ɛnɔ jɛ riɛk ɛ dan ɛn ci rɔɔdɛ laat. Jɛn ɛ dec ɛnɔ wa commander kä kuäär General James Uchan, James Uchan Pot, wa jɛn ɛ ram kɛl mi commander kɛ bodyguard ɛ lo̱ gɛŋ. Jɛn ca yiet ca jɛ bath kɛ cäŋ 3 kä jɛn pay 11 ɛmɛ ruɔ̱n 2024. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kui̱ŋ piny. Nɛmɛ mi banɛ ku liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔ kä mɛn ci ɣɔt ɛ laat ɛ wa jɛn ci rɛ kɛ revenge attack duɔɔp ran ca lat kɛ jɛ. Revenge attack mi ci ɣɔt ɛ laat kɛ ta̱a̱ dan in ŋäc kɔn in Nuääri ti kɛ cieŋ ti go̱o̱l ti kɔ̱kiɛn cieŋ ti ci ɣɔt yɛn lot. Ɛnɔ mi dɔ̱ŋ tëë mi ci tuɔɔk bi go̱r ɛnɔ bi jɛ cuɔl. Riɛk ɛmɔ riɛk mi ci ɣɔt ɛ laat ɛn banɛ thurnikiɛn banɛ kɛ guic kɛɛl kɛ gɔr kɛ gua̱a̱th mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. Tin nhiam tin banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ tin kɔn tin ci ɣɔt yɛn laat kiɛ riɛk tin kɔn tin ca nöŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ci mi nɛn yɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä media ni kɔn tin ci post ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛ la gaat da̱ŋ diɔ̱k te kɛ gaat Lou Nuer, gaat da̱ŋ diɔ̱k tin kɔ̱kiɛn kɛ gaat Mayandit, gaat da̱ŋ diɔ̱k tin kɔ̱kiɛn kɛ gaat Lɛr County, gaat kɛl ɛ Rup Kɔna, gat kɛl dɔ̱diɛn ɛ Raan Kɔc, gat kɛl dɔ̱diɛn Fangak. Nɛy ti ŋuan in kɔn tin ci tekɛ buɔ̱ɔ̱t, ci ri mɛn cia ŋa̱c ɛn ɣöö cop kɛn 35 kiɛ 34 kɛn nɛy ti kɔn tekɛ buɔ̱ɔ̱t rɛy wec ɛn wi̱ni. Ɛnɔ ciötkiɛn kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jɛn lightning dan ci naath cikɛ mɛr. Ɛnɔ ca ciötkiɛn cakɛ gɔ̱r ɛ nɛy tin kɔn tin ci ruany tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ nöŋ rɛy wec ɛn wi̱ni kɔ ba jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋum cɔɔdɛ la̱a̱t. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛn thunikiɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti bɛc bɛ̈ɛ̈c ɛlɔ̱ŋ mi ci community cɛ ben together kɛ ɣöö ba tin kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn ba kɛ la̱t na. A jɛ riɛk ɛ da̱a̱n ci tuɔɔk ɛn ɛmɔni. Nɛmɛ rɛy kɛm kɛn wi̱nɛ mi ri̱wdiɛn diaal kɛ gaat ti tiɛni. Ɛnɔ gaat ti tiɛni ti kuec kɛ ŋu dee kɔn lar ɣöö kɛ yiëëkiɛn lɔ̱ŋ kɛ mal kɛ ɣöö ti raan kui̱c ɛ cäŋdɛ. Ɛnɔ mi dɔ̱diɛn ɛmɛ jɛn wut Nuäärä mɛn da̱a̱n ɛn ca yiër ca jɛ bath rɛy wec kä Larɛ kä Gambela kä Ethiopia, wut mi la commander rɛy wec ɛn wi̱ni, mi ca lat ɣöö i̱ ca jɛ attack kɛ revenge. Jɛ ram mɛn da̱a̱n ɛn ci yiër cɛ bath ɛn ɛmɛn kiɛ ca näk kɛ rɛy wec ɛn wi̱ni mi kɛ kui̱ revenge attack duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ kä social media. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n in dɔ̱ŋ dee yɛn a liŋ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ci ŋuan ci kɛ ruɛn la̱t kɛ jɛ rɛy wec in wi̱ni mi. Kɛ lɛri jɛth kä luaac dee kɔn lar ɣöö yi kɛn kɛ lɔ̱ŋ kɛ mal. Mɛn banɛ kulɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee Nuäärɛ dee kɛn ta̱a̱ da̱a̱n näk kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ kam ni kɛn dee kɛn a päl. Ɛnɔ kɛ ŋäc kɔn ala revenge jiäkɛ ɛlɔ̱ŋ cut kä duɔ̱ɔ̱r ni ciaŋ jiäkɛ. Gua̱a̱th ɛ da̱a̱n mëë ci riɛk cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Maiwut ca lat ɣöö ca ri diaal ca kɛ rialikä. Ɛn ɣöö lo̱c ci na ruac thi̱n lo̱c thilɛ mi dee rɔɔdɛ lɛ nyɔk kɛ mi tuɔɔk rɔɔdɛ ɛn täämɛ ci riɛk ɛmɔ cɛ ben. Ɛ riɛk ci ben ɛ riɛk mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ ci mɛ gɔaa cɛ duŋ mal kä kiɛ unity kiɛ mat cɛ jɛ nööŋ. Go̱rɛ jɛn ɣöö bi community kiɛ wec Nuäärä min te rɛy wec kä Maiwut bikɛ nyɔk kɛ nyur thi̱n nyɔk bi kua̱rkiɛn bikɛ ruac ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee kɛ rik ti̱ti̱ dee kɛn ɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɛn ɛmɔ jɛn i̱ ci tuɔɔk thia̱a̱ŋ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ci ŋuan ci kɛ riɛn la̱t kɛ jɛ ɛn ɛ banɛ nyɔk kɛ jɛ kä mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.